Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kuv yuav los mus coj nej mus taum ib tug tais khuam tshiab na yom, taum ib tug tais khuam rau nej cov me nyuam na. Nej caum kuv qab mus na, nej yuav mus ua rau nej ib tug me nyuam twg ces nej ua raws kuv qab na. Mus nram no, ces txav nram qab no. Cov no ces kuv cov me nyuam ua ntau ntau rau nram no na. Ces nram no yuav muaj, yog tias nej tsis muaj cov no ces nej li tsuas tawm tib lub ntsos xov tooj thiab nej xwb. Ces nej mus nram lub thêm tài khoản no na, thêm tài khoản no na. Npawb nram no ces nej nkag mus rau hauv lub Google no yom, Google no na. Nej nkag mus lub Google no ces lub mật khẩu no yog kuv lub xwb na, tsis yog nej lub tsis muaj, nej lub khuav ces nej muaj, tsis khuav nej tsis muaj. Ces kuv yuav mus taum ib tug tais khuam tshiab rau kuv tus me nyuam tshiab hnub no na. Ces kuv muab coj los qhia nej sawv daws rau tam sim no thiab. Nej caum qab mus kuv yuav los qhia nej na. Sawv daws ua siab ntev tos, yuav tau nyiaj ua siab ntev ntev na. Ok, nws tawm li no yom. Nws tawm li no ces nej txhob mus saum lub email hoặc số điện thoại no yom. Tiam sis nej mus nram lub tạo tài khoản no na. Mus lub tạo tài khoản no, ces nej chọn lub cho bản thân tôi. Nej chọn. Yog no ces nej tus me nyuam nws lub npe li cas ces nej sau na yom. Kuv tus hnub no ces nws yog tias lub họ no ces yog lub xeem na. Thawj thawj no yog lub xeem, xeem Thoj no yom. Thao Thị Tông, Thị Tông, Thao Thị Tông. Tông ces ua no xwb, peb taum Gmail peb tsis zauv na yom. Thao Thị Tông ib pliag yog nws ib yam tias nws rov quav lawm es nws tsis zoo saib peb mam rov qab los khu dua, peb los khu tau saum no na. Thao Thị Tông. Peb mus hauv no na, zaum no peb yuav mã xác minh. Peb yuav yuav lub mã xác minh. Kuv sim kuv tus seb yog laib ces tsis tas yuav lawv tus yom. Ok. Tùy vào kết nối của bạn. Tos ib pliag ua siab ntev ntev na, yog tau kuv tus ces tsis sim lawv tus. Lub no ces yog ib lub tài khoản pab siv nyiaj ib ntus xwb na yom. Pab nrhiav nyiaj ib ntus xwb. Ces kuv muab kuv tus xov tooj rau lub mã xác minh rau lawv los yog tau no ces yeej tau tag nrho na. Yuav tos ib nyuag pliag. Thử lại. Tiếp tục na yom. 729354. Nws twb tau na yom. Ces kuv tus phooj ywg no ces nws yug hnub 31 lub 12 hlis, lub 12 hlis xyoo 1987. Tus no nws yog poj niam ces peb yuav los chọn lub nữ. Peb mus ntxiv tiếp theo. Thị Tùng Thảo, Thị Tùng Thảo. Nws rov quav li no lawm ces kuv yuav coj nej rov qab mus kho dua, mus kho dua. Siab ntev ntev, yuav tau nyiaj ua siab ntev ntev, mus kho dua. Muab lub Thị rau saum no. Thảo Thị Tùng. Txim Toog zaum no nws tsis rau quav na yom, muaj ib lub tsis rau quav na, twb muab sau cia. Lub Thaj Txim Toog 98. gmail.com. Li no ces peb chọn na, peb yuav lub no na, lub no tsis rau quav na, peb mus tiếp theo, tiếp theo. Tau lub mật khẩu rau nws. Ua lub toog no yom, ua lub toog. Ua kom pom no thiaj li tsis yuam kev tau. 123456. No no yom, toog. 123456. Ces ua tib yam no na yom, tib yam nkaus na, ob lub no yog tib lub na, ces peb bấm lub tiếp theo. Zes no tau ces koj pheej txav mus nram qab no đồng ý xwb na yom, tôi đồng ý. Ntawm no kuj yog tôi đồng ý xwb na. Đồng ý, đồng ý hết, đồng ý, tôi đồng ý. Đăng nhập thông tin. Zes no peb tau tau tus Gmail rau nws na. Tau tau tus Gmail rau nws na. Zes no ces nws tawm mus tod ces yeej tau li xwb mas yom, tsis muaj qhov tias tsis tau, tau li xwb na. Tau, tau tus Gmail, kuv coj nej mus saib tus Gmail. Tus Gmail nyob nram qab no ntag. Nkauj Muab Yaj tsis yog. Nws lub npe hu hais tias Thao Thị Tùng no puas yog? Nej puas pom Thao Thị Tùng 98 ntawm no na yom? Thao Thị Tùng 98 nyob ntawm no nram qab no na. Ok, tau li no lawm ces, ok, kuv yuav coj nej mus ib qeb ntxiv, coj nws mus ua tus me nyuam na yom.